Amen. Babe kwafika ingelosi yathi Joseph vuka ubale beqabule iphuthu nalomntana because uHerode bafuna umbulala lo mntana. Uthetha apho uThixo ephupheni kule ndoda. Hallelujah. Le ndoda ithele noMaria ozile uYesu balele phaa kula eselisa mahasi kule ndawo ezale kuyo. Weva uHerode bakho kumntana oyinkosi ozele uve ngezazi ezaziyo kubo lo mntana ziyonikela kuyo. Waqoma nami ndinguHerode ndiyafuna uyibone le nkosi xa bizosusa mna ehlalweni. Waqoma ukuthi kuzawufanyana lo mntana. Wavela ngantoni? Ngephupho. Hallelujah. Ewe sayazi babo Isaya ba woxela uHezekile yalelo zofa kwasuka indoda lenyama enegazi yafika yothetha iZayi umprofeti. Hallelujah. Amen. But ngoku kwexesha siyabona hayi mina uThixo uvele ngantoni? Ngephupho wathi uYesu uzobulawa. Makahambe. Awukhulula kwindawo bhetele. Amen. But uvela ngantoni? Ngephupho. That means uThixo anganceda. Akuxele ngomse xa uphumayo ungaphumi ngangagazanga uphume ngapha kodwa. Amen. Akuhlebele ngephupho. Hallelujah. Ukhona umfana sasinaye sivana kakhulu. Uthi uphuphile ku meeting abesitrateni sakhe. Le meeting awoma kubiza igama lo muntu amaziyo. Hallelujah. Amen. Emveni koba evile waqomba God revealed to redeem. Mase iBhayibheli bayilonto. Akenza nto ngalonto. Amen. Uyabona umthoza wena uphuphile. Wathatha iphupho walisa abantu fama bayaliva eliphupho izikhona enzile. Uyabona uFaro uphuphile. Waqoma abahlanti bakhe bakwazi waqoma ngakuyolanda ibanjwe elithile lizo